tai khan lukai kena tate para ulai jaise. Hoile bi etu Indian Army khan para tai khan ke khetai kena aha nai. Enaka kura time te tai khan bhabna kurise, "Are kile tai khan ke khetai kena aha nai?" Enaka laga bhabna kura time te Major Jeffs para recollect kurise ki etu area te mosque te etu Muslim community khan para namaz puri thakise koise. To Indian Army khan para tai laga voice tu mistook kuri kena etu namaz pura laga ase na ki enaka bhabna kuri loi kena tai khan ke nakheta hoise. Enakai recollect kurise. Enaka time te General Kaido para tai la subordinate officers khan ke jama kuri kena meeting kurise. Kile tai khan eta possible exit khan tu sob etu Indian Army khan para capture kuri kena ase, etu tu jani loise. Aro moonlight bi bishi clear thakise, tai khan move kuribo napare. Enaka hua time te aro tai laga frustrated fighters khan ke gather kuribole koise, enaka kurina tai la chaplain Ahuja ke ami khan prarthana kuribo ahibi.